Beredar video yang memperlihatkan detik-detik menegangkan hujan deras disertai angin kencang melanda area Surabaya Pakuwon Mall. Angin sampai tampak bak menyapu bersih benda di sekitar lokasi. Rekamannya juga diunggah akun Instagram @ndorobayofficial pada Selasa 22 Februari 2022. Pengunjung nampak histeris hingga berusaha berlindung di dalam mall. Petugas mal terlihat sempat kesulitan menutup pintu kaca. Beberapa pengunjung yang masih di luar mal tampak berlarian memasuki tempat berlindung. Hujan deras disertai angin kencang menerpa sebagian kawasan Surabaya, Jawa Timur pada Senin 21 Februari 2022 petang. Hujan deras disertai angin kencang mulai terjadi pukul 14:30. Tak hanya angin kencang, bahkan di sebagian kawasan selatan dan barat, sejumlah warga heran karena butiran hujan membeku atau menjadi es dengan ukuran rata-rata 1 cm. Terima kasih.